Anne-Grethe Broberg, ikinngutit, kammalaatit, 40-liinik tamassi qujanaq, ukiorni taama isarluarisi. Ilaquttallu. Uatta ilaquttakka, ikinngutikkalu, meeqqakkalu Qeqertarsuarni ukiortaami ukiumut taama iserluarnissaannik kissaappakka. Bye. Perti Arfedsenimik ateqarpunga, ataatakkut Nuunukkut, Kunuukkut, Janikkullu. Ukiumi 2014-imi pisimasuni tamanna qujaffigivagut. Neriuppunga 2015-imi iserluarumaartut. Bye! Bye! Uanga Magnus Christensenimik ateqarpunga, Sarnaruminngaanneerpunga. Ilaquttagut Upernavik eqqaaniit Sarnarumiittut kiisami Upernavimmiit ilaquttagut. Tamaasa ukiumi nutaami qujaffigivagut. Kiisami ukioq manna Aasianni nasartaarnitsinni ilinniaqatigisimasagut nasartaaqatigut tamaasa ukiumi nutaami iserluarnissaannut kissaappagut, ukiumi qaangiuttumi qujaffigalugit. Qujanaq, ukiumi nutaami iserluarisi. Apaarnia. Bye bye. Hej, hedder jeg Pipaluk. Ukiumi qaangiutilersunga qujanaq, nutaamullu iserluassamaarisi. Abus. Hallo, Ulunnguamik ateqarpunga. Maanga Nuummut nooqqammerpugut Sisimiuninngaanniit. Nuunuutitaaqqammerpugut novembarip 11-ani. Taavalu ilaquttakka sinerissamiittut Ilulissaniittut soorunami aamma allat ilaquttagut ikinngutigullu ukiortaamut nutaamut iserluassamaarisi. Maanga juullitigooriarsimavunga pissutigalugu aappara 75-iliartortillugu. Taavalu Nuummiunut qujaniarpugut takkussimasunut. Taavalu aamma ilaquttannguakka Naalungiara, Paniga, juullimi ukiortaassamilu iserluarnissaannut kissaappakka. Aammalu upernaamut pisussamut qilanaaqaanga, ernutaralu ernutaqqiutigalu qeqartussaammata. Taavalu ernutaqqiutitaaqqittussaallunga. Ukiumut nutaamut iserluarisi, qujanarlu qaangiuttumut. Ukioq manna 2014-imi pisimasuni nuannarisara, qaalaarusukkiga qatanngutiga angulleq tukummeq katinnikuummat. Taavalu aamma nalliuttoorluni. Pilluaqquserusulluta toqqaannaq. Tassa. Sinerissami inoqatinnguagut ukiutoqqami pilluaritsi. Pilluaritsi. Inuulluarisilu. Haluukkut, uanga Victoria Nielsenimik ateqarpunga. Aasaq manna upernaakkullu ukialersorlu illoqarfiat angalaarsimasakka Islandimiinnerillu tamaasa nalunngisarpassuakkalu pillugit qujariarlunga juullimi ukiortaassamili tamassi pilluaritsi. Ajunngikkisi. Ja, uanga Apollonia Berthelsenimik ateqarpunga. Qujanaq ukiut qaangiutilersumut nuannersunut tunniussasunut. Taava ukiut tullinnguuttoq aallartitsissaq pissangatigivarput apersortitsissamaaratta. Tamassi ukiortaami iserluarisi. Neriuppunga iluatsitsiumaartusi peqqillusi 2015 inuujumaartusi. Uanga Johanne Tobiassenimik ateqarpunga. Danmarkiminngaanniit maanga juleferiarnikuugama ilakka Danmarkimiittut juullimi ukiortaamut iserluarnissaat kissaappakka. Ilakkalu maaniittut Paamiuniittullu tamaasa ilanngullugit. Ukiumi nutaami iserluarnissassinnik tamassi kissaappassi. Qujavunga. Ukiumi nutaami iserluarisi. Uanga Katrine Rosbach, imaat. Aasaq Ilulissaniissimanitsinni feriarsimanitsinnut qujalluta Ilulissarmiunut nunamullu alianaatsorsuarmut 2014-imi. Qujassuteqarpugut. Marluulluta feriarnikuuvugut. Uangattaaq aamma aasaq Ilulissaniinnitsinnut qujarusuppunga, ilaqutannut, kammalaatitaannut, kammalaatinnullu tamaasa qujaffigerusuppakka aasaq ammassillutalu pilillutalu nuannisaartikkamitigut. Qujanaq tamassi, ukiumut qaangiuttumut qujallunga ukiumut nutaamut iserluarnissassinnut kissaappassi. Qujanaq. Arnajaa Jeremiassenip Nuumminngaanniit. 2014 uannut pisoqarfiusimaqaaq annertooq. 2015 qaangerusoqaara nuannersunik meqartikkusoqaara. Sinerissamiittut ilisarisimasakka ukiortaamut iserluarisi. Ajunnginnerpaamik kissaappassi, ilaquttakkalu Qasigiannguaniittut tamassi ukiortaamut pilluaritsi, eqqaamanassaqaasi. Bye. Haluu tamassi. Ilisarisimasarpassuakka Kalaallit Nunaata sineriak tamakkerlugu. Ukiutoqqami. Ukiumillu nutaamut iserluarnissassinnut kissaappassi. Ajunngitsorujussuuvugut. Katerisimaalaarnissatsinnut ukiutoqqami ilimanarpiloqaaq assigiinngitsut aallaavigalugit. Qujanaqulooq. Ja, Arnajaa Tobiassenimik ateqarpunga. 2014-imi tapersersortigisarpassuannut tamanna qujallunga. 15-imut iserluarnissassinnut kissaappassi. Tamannguasillu tamavissi peqqinnermut kissaappassi. Qujanarlu. Ukiortaamillu pilluassamaaritsi. Qujan. Paninnguaq Jensenimik ateqarpunga. Ukioq 2014 pissanganarsimaqaaq nuannerlunilu. Ukioq nutaassamut 15-imut pilersaarutigivara iggarisinissara tuttunniarnissatsinnut aavarnissatsinnullu, qanoruna, trænerluartarnissara aasamut, aasap tungaanut. Taava inuulluaqqusarusuppunga aamma nukara aallarnikuummat, sinerissamiittullu ilaquttagut inuulluaqquagut tamaasa baajerpagut. Qujanaq. Aviaja Karlshøj Poulsen, aajuna Kira Knudsen, 2014-imi qujanaq, ukioq nuannersoq, Kira inunngorpoq. 2015-imi qilanaarpugut, ataasiliissaaq aprilimi. Tamassi neriuppugut tamassi juullisiorsimassallusi. Ittu Narsami isiginnaassaaq. Ittu, haluu. Sineriammiit kammalaatikka Muak ilaqutarpullu tamaasa ukiumut nutaamut iserluarnissaannut kissaallugit pilluaqquakka. Uanga Qupanuk Egedemik ateqarpunga. Ilaquttavut tamarmik Kujataaniittut, juullimi pilluaqqorusupparput aammalu ukiortaamut iserluarnissaannut kissaallugit. Ajakkit, ajaajakkit, ningiukkut, aamma ningiukkut, aamma ajakkit. Tamaasa pilluaqqorusupparput. Ukioq 2014 pissanganarsimaqaaq, misigisakka annerteqaat Australiami atuartarlungalu, civil mineingeniøritut naammassillungalu. Aammalu allamik aamma oqimaatsumik misigisaqarlunga. Kisianni massakkut qaangeqqilerpara assut pileralunga 2015 iserfiginissaanut, ukiumut nutaamut pissanganartumik isernissatut pileqaaq marlukasiilluta. Juliet, Arnannguaq, Suulut, Aqqalugalu, ukiortaamut qaangiutilersumut qujanaq. Aataalu. Lucky, ilaquttakka Qeqertarsuarmiittut, ukiumut qaangiutilersumut qujanaq, ukiumut nutaamut iserluarnissassinnut kissaappassi. Uanga Melissa Simonsenimik ateqarpunga, sinerissami ilaquttakka ukiumut nutaamut iserluarnissaannut kissaapakka. Uanga Angutaatikkuga. Moses, juullimilu. Aja. Ukioq aasamut iserluarpullugu. Uqartormi tamassi imaanut ukiut nutaamut iserluarput. Ukiut nutaamut takoqqikkumaarpugut ingerlaneranut. Qujanaq. Jakob Peter Berthelsen. 2014-imut qujanaq. Ilaquttat Paamiuniittut 2014-imut tikeraakkatit qujanarujussuaq. Aappagussamullu neriuppunga aamma ukiut nutaamut iserluarumaartusi ilaquttakka Paamiuniittut sinerissamiittut kammalaatikka. Ukiut nutaamut iserluaqquakka. Aamma 2015-imut qilanaaqaagut apersortittortussaagatta. Qujan. Beate Platou. Adrian Inuk. Ukiumut qaangiutilersumut qujalluta. Juullimi ukiortaassamilu ilaquttat ikinngutit kammalaatillu sinerissamiittut tamaasa iserluarnissaannik kissaappagut. Qanortoq ukioq nutaaq 2015 tamatsinnut nuannersumik misigisaqarfiugili? Maj-Britt Bachimik ateqarpunga. Juullimi ukiortaamilu tamassi pilluaritsi. Ukiutoqqarsuarmi qumoroortartulerussi mianersorisi. Ulorianartorujussuupput. Ukiortaassamut pilluaritsi tamassi. Ingammik anaana. Ukiortaami tamassi pilluaritsi. Qujan. Ilaquttakka Maniitsumiittut, aana, angakkut, tamaasalu illooqqakka, ukiumi nutaamut iserluarnissaannik kissaappakka, aammalu Sisimiuniittut uima ilaqutai. Kujataanilu illooqqakka nuunakkut kalisitaaqqakkut tamassi ukiumi nutaamut iserluarnissassinnik pilluaqquassi. Hej, uanga Kuka, Marisa aammalu Tuppi. Ilaquttannga sinerissamiillu ukiortaami pilluaqquagut ukiumi nutaamut iserluarnissaannik kissaappagut. Aana, bye bye. Bye bye. Kulaakki 2014-imi ukiikkaaminnartoq qaangiilertsimi tamaqqitsaatsinnik qujanaq. Inuunaqa attanngortinnera kaajiminnaqaaq attoriarninnut. 2015-imut isertuarniaritsi. Qilernakka Tunumiittut, bye. Juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu isertuarniaritsi. Hallo. 2014-imi pisimasumi tamanut qujaniarlunga oqaaseqalaarniarpunga nalunngisakka ilaquttakkalu tamaasa. Juullimi pilluaannartumik kissaallugit, ukiumullu nutaamik iserluarnissaannik kissaallugit tamaasa inuulluaqquakka. Qujanarujussuarlu kammalaatikka ajunngitsumik uannut kiinnertarsimammata aamma. Qujanarujussuarlu tamanut pereersunut. Qujanaq. Bye bye. Taavimi aamma ateqarpunga. Danmarkimiit ilaquttakka inuulluaqqorusuppakka. 2014-imi pisimasunut qujan. Ukiortaamut iserluarisi. Belinda Jernussen. Aka Clarken. Benny Kokholm, og jeg vil gerne på vegne af min kone og vores to børn ønske alle vores venner og alle vores familier på Grønland en rigtig godt nytår. Og ikke mindst vil jeg gerne ønske alle medlemmerne af Landsforeningen Inooraq et rigtig godt nytår og håber, at vi opnår rigtig mange gode resultater i 2015, så vi kan få nogle gode forhold til vores børn og unge. Godt nytår. Ja, Hans Peter Jensen, 2014-imi ukioq pisoqarfiortoq naassuinnarluni nuannersunik pikkunartoq naaginnaseqaaq. 2014-imi ilaatigut Inatsisartuni qinersivugut demokratieqarniaraluarpugut kisianni pikkunaatsoornikuuvoq kisianni nuannersupilussuuvoq aamma husmorbarniartarama husmorbarn pisisartut ukiortaami. ukiortaamik iserluarnissaat kissaatigaara aamma januaariminngaanniit soorunami tuniniaaqqittassooq uanga. Tassa Kalaallit Nunaanni tamarmik tamannguassi ukiortaamik iserluarnissassinnik kissaapput. Qujanarsuaq ukiut naatsorniaannarisiuk. Aaju Linda, soralussakka, ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappakka. Pauliina Jeremiassen. Aqqa. Ataatalu. Asavasi. Sineriak ilaquttat tamaasa ukiumut nutaamut iserluarnissaannik kissaappakka. Haluu, Petrinalu Nattoralinnguarlu. Juullikkunni pilluaritsi ilaquttagut kammalaatigullu ukiortaamullu iserluarisi. Ataata baajarniaruk. Bye. Bye. Hej, ilaquttat ikinngutillu tamassi sinerissamiittut maaniittullu. Ukiumut qaangiutilersumik qujanaq. Ukiut nutaamik iserluarisi. Ajunngitsunik kissaappassi. Ajunngikkisi. Rosannguaq Kuulik. Nanortalimmiit ilaquttakka inuulluaqqorusuppakka ukiortaassamillu iserluarisi. Ja, goddag. Annette Petersenimik ateqarpunga. Ukiut 2014-imut qujarusuppunga. Taavalu qutsavigerusuppakka aamma kapisilinnut pisukkatta, ikiuukkatta, kapisilinnut pisunikut ikiuuttullu. Taava aamma aliikkusiarfik ikinngut arsartunik ikiuuteqatigiikkatta aamma qujavunga. Taakkununnga angusaqarluarnikuuvugut. Taava aamma maratonimi aamma ikiuunnikuuvugut, aamma taakkua qujaffigivakka. Neriullunga 2015 peqqillusi nuannaarlusi uummammi pisumik tamassi pilluaqquassi. Ukiutoqqami inuuissiortussaagama 60-iliillunga, Sindarimi Radiofialimi qaaqqusivunga. Kikkut tamarmik tassa aggerusukkunik tikilluaqqusaapput. 2014-imi iserluassuusi. 15-imut iserluassuusi. Qujanarujussuarlu tamanut uummammi pisumik. Ane Christiansen. Natuk. Natuk. Qujaukitsoq. Qaanaarmiut ukiut nutaamut iserluarnissaannik kissaakkagut. 2014 uanga anguhamaara allagartartaarninnut. 2015-ilu qitornartaariaanngullunga. Juullimi pilluaqqamagitsi ukiumut nutaamut iserluarisi. Tassa. Frederik Christiansen, ilaquttat tamarmik maaniittut ukiortaamik iserluarnissaannik kissaappagut. Kiisalu minnerunngitsumik Atammimmi ilaquttat amerlanerit taavalu angajoqqaakka. Najorusinnaagaluaqaasi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Bye. Hej, Lilian Petrussenimik ateqarpunga. Ukiumut qaangiutilersumut Kalaallit Nunaanni nunaqqatigut tamaasa qujaffigaakka, qujanarlu Nuummiunut ajunngitsorpassuarnik pineqartarninnut. Taavalu ukioq 2015-imi aallartittussami qilanaarisarput anaanarput 84-iliisussaq, neriuppunga peqqilluni ulloq angujumaaraa. Qujanaq tamanut, ajunnginniarisi. Bye. Rosannguaq, Pitta Toora. Ukiortaami tamannguassi pilluassavaaritsi. Hallo, uanga Elisabeth ateqarpunga. Juullimi pilluaritsi. Ilaquttagut tamarmik ukiumut nutaamut iserluarnissaannik kissaappagut. Ukioq 2014 qujanarujussuaq pisimasut amerlaqaat. Neriulluta ukioq nutaaq taama nuannertigiumaartoq. Kalaallit tamassi ukiortaami iserluarisi. Uagut Askimik atuaqatikuuvugut 12-aat, juullimi pilluaqquagut, aamma ilinniartitsisukugut, ila. Suu. Arlaannimmi ilanngutassaqalaassaagut. Tuapannguarmiut. Ja, Tuapannguarmiut. Torrak. Qujan. Petrine Amtoft. Alice Lindberg. Ilaquttagut sinerissamiittut Danmarkimiittullu tamaasa pilluaqquagut juullimi. Taavalu ukiortaassamillu isernissaannut kissaallugit tamaasa. Tamanguassi paaralusi mianersorlusi, asavassi apakuloorpassi. Anngitsunnguusuusi. Takuss. Bye bye. Bye. Tara Broberg. Ilaquttagut tamarmik sinerissamiittut 2014-imi pisimasunut tamanut tapersersuisimanissinnut sorpassuarnut qujanarujussuaq. 2015-imullu qilanaarpugut apersortittoqarnissaanut, ila apersortinnissaanut, Luikkut katinnissaanut, pinnalullu ernutarput atualernissaanut. Qujavugullu iserluarnissassinnillu ukiumut nutaamut tamassi kissaappassi pilluaqqullusilu. Bye bye. Hej, uanga Maaliannguamik ateqarpunga. Uanga Arnaq. Danmarkimiittut Aalborgimi amerlanerit ilaquttakka ima inuulluaqqorusuppakka ukiortaamut iserluaqqullugit. Uanga kammalaatikka ilaquttakka Kalaallit Nunaanniittut sineriammiittut ikinngutikka ukiumut nutaamut iserluarisi. Bye. Bye. Anne-Grete Arnatsiarlu. Ilaquttat tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi, qujanarlu ukiumut qaangiuttumut. Amalia, sinerissami ilaquttagut ikinngutigut ukiumut nutaamut iserluarnissaannut kissaappagut. Qujanaq. Hej, ilaqutariit Johnsen Hart, Naja Johnsen Hart Nuummiit. Ilaquttagut sinerissamiittut ukiortaamik pilluaqqorusuppagut. Ilaquttagut Napasumiittut Sisimiuni Qeqertarsuatsiaanilu. Tamassi ukiortaamik pilluaritsi ajunngilagut. Ukiumut nutaamut pisussaqarpugut nuannersumik ajunngeqqusaarutta erngutartaartussaavugut. Malikkut Nivilu meerartaassagamik upernaaru. Tamassi inuulluaritsi. Bye. Bye. Aaqa, bye. Tassa. Innuat Tobiassenimik ateqarpunga, Oqaatsimiittut Ilulissaniittullu. 14-imi qujanarujussuaq feriartissinnaagatsigut. Ukiumullu nutaamut iserluassamaarisi. Tamannguassi ilaquttakkalu avannaaniittut kujataaniittullu. Qujanarujussuaq. Jeg vil gerne takke min mor for al den kærlighed og støtte i 2014, og mine venner og familie. Tusind tak, fordi I har været der for os og sendt masser af kærlighed og varme. Og min dejlige søn, tak fordi du er i vores liv. Og de bedste ønsker for det nye år. Ja, uanga Margrethe Nielsen, Qitornakkalu, nukarleq Qamaniippoq. Ilaquttagut sineriammiittut juullimi ukiortaassamilu tamaasa pilluaqquagut, ukioq 2014 meerartaarpunga aapparalu. Aajukua qatanngutai, nukarleq sinippoq. Qujanarlu pereersunut tamanut ilaqutannguakka sineriammiittut Kangaatsiaaniittullu minnerunngitsumik inuulluaqquakka ajakka. Ataatagalu Nanortalimmiittoq aamma Nanortalimmiikkaluarami kisianni Rigshospitalimiittoq ajoraluartumik. Kisianni ajunngippaloqaaq. Ajunngeqaagut Danmarkimiittullu ajaajakkut nalunngisagullu juullimi ukiortaassamillu tamaasa pilluaqquagut. Bye bye. Lucia Jakobsen. Sineriammiit ilaquttarput nalunngisarput tamassi ukiumut pereersumik qujalluta ukiumut nutaamut iserluarnissassinnut tamassi kissaappassi. Eqqaamanaqaasi, ajunngilagut. Bye. Bye. Ilaquttagut sineriammiittut ukiumut nutaamut iserluarnissassinnut kissaappassi. Yes. Ajunngikkisi. Uanga Niels Ole Olsen. Ilaquttakka sineriammiittut ukiumut nutaamut iserluarnissaannut kissaappakka. 14-imi ilinniarnera naammassinikuuvoq, taava ilaquttakka ukiuni sisamanngortuni najornikuunnginnakkit Kujataqqamut taavalu ukiortaamut iseqatiginagit ugguuna pilluaqqorusullugit. Ukiumut nutaamullu iserluarisi. Uvi. Kattak. Nukaakkalu. Sisimiuniittut ilaquttagut ukiumut qaangiutilersumut qutsavigaassi. Asannittuinnaq pisarsimagatsigut. Taavalu ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappassi. Aanaakkut piniinna inuulluaqquatsigit. Ajunngissaasi, asavassi. Bye bye. Bye bye. Uanga Dorthe Kreutzmann Nuumminngaanniit. Ilaquttakka sinerissamiittut, kammalaatikka sinerissamiittut, tamannguassi juullimi pilluaqquassi. Danmarkimiittullu isiginnaarsinnaappata tamaavisa tamannguassi juullimi ukiortaassamik pilluaqquassi. Qujanarlu tamanut tusartarnitsinnut ukiortaamullu iserluassavaarisi.